ГӀеза-Хьаьжа дуьнен тӀе валар Зандакъахь хилла, вахар Симсар-Юьртахь хилла. Симсарахь и халпатехь Ӏийна меттиг а ю, цу меттехь тӀаьхьа дина зерат а ду. Адамийн дегнаш Дела хьахаварций бен там хуьлуш дац шуна. Цундела вай Дела дукха мел хьехаво, шайтӀан, иблисан Делан неӀалт хилла вайн даг чу да меттиг ца болу. Уггар хьалха мел хилар совнаха шен дог-ойла цӀанъеш, боьха хӀуманех, там боцучу хӀуманех шен дог-ойла юхайоккхуш, Дела тӀе верзар пайда бу цунах. Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай.